kordial saludo. Ami ta Meritza Haakmat. I ami ta Gonzalo Cuales, ku plaser pa ofresé bo e boletin aki di HNO, Hospital Nobo Otrobanda. Den e diferente edishonnan, i sigur e promé edishon aki, nos ta bai para ketu na e trabounan relatá na konstrukshon, espesialmente e yunan di tera, e kurasoleñonan ku ta trahando riba realisashon di e proyekto aki. Tópikonan manera konstrukshon, transishon i e punto di bista di e empleado, e trahadónan, ku ta sumamente importante den e proyekto di Hospital Nobo di Otrabanda. Tur loke ku ta riba e ala di SBB, kual ta gebou A, gebou B, gebou C, gebou D, ta loke nan ku matra riba dje. Kaminda no ta para aki mes, e baksteennan ku tin pega aki bou, maña opdracht ku tambe tin ku Ta esun ku ta supervisá pa e baksteennan bai. Era bai bon, super. Ta duel mi ku tur e tres dakteinnan kaba. Mi tin mas keda ku gan di sigui peg'é, pero ya, no tin mas pa pega. Mi ta sinti mi orguyoso riba loke ku nos a traha. I skuchando loke nan ta papia ku e e kalidat di hospital ta esun di mas altu den Karibe, tambe ta sinti mi mas orguyoso. I mi ta spera ku dia ku e drenta den funshon ku nos hendenan ku ta hasi uso di dje ku sòru pa nos keda ku un hospital di nivel altu hopi aña mas. Ami a traha kinanan fei yüni 2015, unda mi ta para kinan na e balkon aki, e balkonnan aki tur nos ta traha. Nos mester bai bo un dak un ko harma tur e elementnan, e formanan, forma so ku boog, bo ta mira kon boog e tin, un forma e boognan, pasa center pendenan pa wanta nan ora nos bin pega nan, do banda bo ta un traha, parti dje banda ku parti dje aki banda, e koke tuma hopi tempo nos ta traha di dia anochi tambe riba dje, hopi overtime nos ta bati riba dje, e ta kos ke tuma. Kasi aña si. Mi ta pidi pa tur hende ku bini pa nan mantené e lugá. Pasobra e lugá aki ta kosta hopi sèn. Kuida e lugá tambe. Esun nan ku tin ku limpi'é, kuid'é bon pa nos no haña mesun virusnan ku tin djaya banda aki banda. M'a bini kinan komo karpinté. Nan a bota mi na prefab, m'a traha prefab hopi element. Nos a basha nan ku beton, e murayanan ta lanta, nos a forma e hospital ku prefab. Despues m'a tene loga ta e sala ki drug tank mester a bini akinan. Anto nan manda yama nos ku kran ke kosnan i nos a bolbe saka e prefab afó. Ta henter un laga bisa un pùzel pa nos hinka e drug tank aden. Dor ku e drug tank ta bini kompleto na unu. Anto despues nos a bolbe pega e prefab. Nos tin hopi presion riba nos pa e hospital bini kla. Esei ta souiso. Nos tambe ke bin kla pa e pueblo haña. Nan ta bini un hospital ku un teknologia hopi altu. Mi a kuminsá traha akinan for di 2016, 11 di januari. Nan a duna mi opdracht pa mi stel e vloer for di pariba te pabou. E vloer aki si a duna mi hopi dolor kabesa. Tin dianan ku mi no por a drumi. Pastel e vloer souiso no mes nos tabata tin mester ripara e rail recht. Anto no tur no ta tur bia ke men bo ta haña bo ku e railnan recht pasobra bo ta haña bo tin ora e railnan ta dobla ora bo kaba e stelnan. Anto e mester ta bon. Dikon e mester ta bon? Pasobra si e no ta bon e mosaikonan tampoko no por ta bon. Ami por bisa ku mastel e vloer di hospital. E men di un kos ta algo úniko. Ken por bisa esei? Ken por bisa ku nan a stel e vloer di hospital? Ke men di mi yunan ku ñetunan por bisa ku nan opa a stel e vloer di hospital. E men di no mester ta hopi orguyoso ku un hospital asina aki. Pueblo di Kòrsou, esaki ta nos hospital nobo. Cuid'é! Hopi bonita Gonzalo di por mira nos Curasoleñonan e orguyo cu nan tin trahando riba nos hospital nobo di Corsou, Curaçao Medical Center. No tin ningun duda y no perde nos siguiente boletinnan HNO cu lo trece bo tur detaye relaciona cu e magno proyecto. Pero claro lo por mira esakinan bek riba HNO TV, e medionan social of e medionan tradicional. Te próksimo okashon!